Hoy tocó una ruta corta, vamos con destino a Las Melosas, eso es hacia el Cajón del Maipo. Este es el camino interior que va paralelo a la ruta 5, que pasa por Win, Paine, Alto Jahuel, y así nos evitamos la autopista y los peajes. Claro que no puede evitar el peaje de San Francisco de Mostazal porque la cuesta Chada, para variar, estaba cerrada. Nunca se sabe cuándo está abierta o cuándo está cerrada. No hay letrero, nada que lo indique. Está espectacular, temperatura más que agradable, despejado, andan pocos vehículos, así que vamos a tratar de disfrutar nomás el día. Dios mediante, estaremos de regreso sin novedad la tardecita. Río Clarillo. El auto rojo va haciendo taco, de puro gusto nomás. O es una señora o es un anciano. Peor aún, una señora anciana. Bien, señora. Claro. Un joven que le enseñó a manejar a una señora. A la izquierda la viña Concha y Toro. Todo esto que estamos recorriendo es Pirque. Uy, toda la parrillada que había ahí. Dios me alegra. Tonight, I won't be alone. To know that don't mean I'm not alone. I got nothing to prove but you that I died a different.
bien cerradito en las curvas y el camino es muy angosto. Hay que tener cuidado. Acá se abrió otra vez. Y aquí ya tomamos el camino El Toyo. ¡Qué bonito! Qué porquería, ¿no? When you found me
Un semáforo. Río Yeso. Este es el río de mi casa, el río Yeso.
when you held me tight won't come back anymore. And at the end of that night, you slammed the door. My dream, it died away just when I saw red. And nothing but a memory is left Cascada Las Melosas, inside tuvimos my suerte brain. y las compuertas estaban abiertas, Nothing is forever porque si no se habría visto solamente la pared de roca. believe it's true. And when I gaze in the rain, I'm crying just for you. The scarlet roses died, lost inside the night, left in my mind like a dream and full of pride. The scarlet roses died, yes, died. Ya vista y fotografiada la cascada, me interné un poco más por el camino Las Melosas hasta llegar cerca de la quebrada Los Loros, donde di la vuelta y regresé. To catch the beauty of a dawn is to take a picture of the growing